Сӧстӧм ва, кӧзяинтӧм пон куталӧм, ломтысян сезон кежлӧ дасьтысьӧм, туй дзоньталӧм кузя юалӧмъяс. И тайӧ абу на ставыс. Та йылысь «Юрганын» веськыд линия дырйи висьталіс Княжпогост районса веськӧдлысь Анатолий Немчинов. Сэтчӧс фермер юаліс, восьтасны муниципалитетын выль овмӧсъяс да кутасны оз юкны стрӧитчӧм улӧ выль муяс. Есть у нас ряд земельных участков в хороших таких территориях, в хороших местах, где и коммуникации есть, и энергетическая инфраструктура рядом. Эти земельные участки площадью разные, там от 1,5 до 7 гектар. Мы рады будем, если любой производитель, который решит работать у нас на территории, с нашей стороны всё будет максимально оказано содействие и поддержка. Буретш та серти тӧдӧмлунъяс эмӧсь нин, пасйис администрацияын веськӧдлысь. Прӧст участокъяс, видз-му улӧ инъяс виччысьӧны водзмӧстчысьясӧс.